Bia dim ei pau lo hang a tiptep zeze. Tua hi ciah tuni i thahatna khempeuh tuisuak ta hen. Jesu min tawh thanuam, Lai Siangtho sim thanuam ngiat ni. Lai Siangtho bel lo lai sim mahmah. A thanuamte lai a sim tangtangte a ngaihsutna bangci dih a, lansan den le theihna khang ahi ve. Facebook a tamette damdam ah a khuak pen mial tektek ahi ve. A diakdiak bang a game a mawlte a man lian ahi ve. Hai uh ahi ve, game a mawlte hai uh ahi ve. Thu mahmah kigen thei nawn lo ahi ve. Pawlkhat bang Sen gam bang a game a ukte hai ta uh ahi ciah khau a kikhih ahi ve. Khau a kikhih pen en thei ta kei le a Facebook tawh lungkim a ma leng kei uh khau tawh kikhih ahi ve. Tua hi ciah hih tak bangah thu mi i man le game peuhmah lawm kha lo ding. Tua sungah tai lo ding. Number 4 sang lauhuai zaw a ci uh ahi ve. Number 4 suai sang lauhuai zaw a ci ahi ve. Game peuhmah na ahi a khau le suvet lo ding. A taktak bang ve game nuam a sak le Pasian nasem dia kifit nawn lo. Hi mai ahi ve. Kizang thei nawn lo. Game a uk le Pasian nasem nawn lo ding. A tawpna. Gupngah mi khat nawn game a uk le Pasian tawh kizopna kisia mang ding hi ta. Tua dang, tua dong ciang. Tua hi ciah Lai Siangtho khong, lai khong mah sim tangtang ding, Lai Siangtho mah sim tangtang ding hi hang. Topan tua dingin khat ciat thupha hong pia ta hen. Tuni a dinga Topan hong piak a kammal Efesa Lai Siangtho, Efesa Lai Siangtho a lian 5 neu 25, 23. Efesa Lai Siangtho a lian 5 neu 23. Bang hang hiam na cih uh leh Khazih in pawlpi lutang ahih mah bangin pasal in a zi lutang ahi hi. Khazih in ama pumpi honpa ahi hi. I zak Pasian kammal khat ciat tan ciat dingin Topan thupha hong piaksak ta hen. I thubulphuh ding pen pate a thupina ci ding hi hang. Khazih pen pawlpi lutang hi ci hi. Paradise pawlpi lutang pen kum 26 a phak tawntung sungah lutang pen Jesu hi a, mailam ah zong rapture dong Jesu hi suak ding. Tua hi ciangah en bangmah i muhkhol loh hang, i theihkhol loh hang, lutang ahi Jesu in mukhol theikhol. Lutang ahi Jesu in ah na khempeuh tel ahih manin, tua lutang ahi Jesu paipihna nuai-ah lungdam tak le lungkim tak le thumang takah amen i cih theih teh, Pasian i khutma khemate nisimin ah kilang toto a, Topa sep lamdangte kimu toto hi. Tua sungah ei mahmah ding hamphatna tampi piang hi. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua mah bangin Khazih pen pawlpi lutang ahih mah bangin ci, pasal in a zi lutang hi ci hi. Tua hi ciangah a zi lutang ahih leh gen kul nawn loin innkuan khat peuhpeuh i lutang pen pasal papite hi mawk hi. Tua hi ciangah innkuan khat i pa, lutang pen papite hi ciang mi khat le khat a kizop takteh khe tawh a kizop le a man hi pai ve. Kihum mel lo a khe tawh kizop le bel piang lo ahi ve. Khut khawng tawh kizop le bel lem nawn lo ahi ve. Khe khawng khut khawng tawh kizop mai le pen kua ding hi ta ahi ve. A hiang lutang tawh kizop nak le kua cih mu ding, kua cih thei ding, amah hong pau za ding, amah i zia teng thei ding. Tua hi ciang lutang cih pen khatna muhna lutang a om, zakna, Kawlte pau le a mye ayong, a ca ayong, a nan ayong, a zata ayong, thih tui ciang ayong, ayong nga pen, theihtheihna nga pen lutang a om ahi ve. Tua hi tak ciangah Pasian in ah leitung pen kihuaisa in tui tawh sawpsiang dingah khensak. A khensak khit ciang Noah-te, leitung buppiante mi khempeuh kisia mang. A ut bangte kua ta uh hi. A hiang Pasian in bang deih, bangci om leng Pasian lungkim ding cih a na lungngai pen Noah-te innkuan bek om mawk hi. Khai leh tuni ut banga a ta bangzah i om kha hiam? Pasian in bang deih hiam cih lungngai a, a gamta bangzah i om hiam? Tua pen thupi mahmah hi. Tua hi ciang Pasian bang deih hiam cih a lungngaite Topan hopih dinga, Topan vaite, zing vaite, nitak vaite hawmsak dinga, mailam thute Topan genkhol ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi cianga Noah in ah Pasian na lungngai, tua hi ciang Lai Siangtho sung i et takte bang om hiam cih leh, Noah pen ci Pasian tawh tonkhawm ci ahi ve. Kawl Lai Siangtho ah Noah nih phaya ne a tu siauhlan tawh tu ci ngiat hi. Pasian tawh tonkhawm i cih pen, tuni a nang Pasian tawh tonkhawm pen, Topa aw, gentehna sang mau tau a sawng pan sang hong pai ci ni. Topa, tuni sang kah ding mawtaw tawh pai ding, nangman hong kithuahpih in. Tuni ka sin uh thute hong telsak in, hong theisak in. Topa hong ompih in, tuni vai khempeuh nangma khut ah hong ap ing, na cih leh a tonkhawm. A mawtaw tungah zong mi tawh na kitam ho sang Topa mah lungngai ding, kamtuam paupau ding, Topa aw lungdam ing, na zak khop a dangtong khong tawh paupau ding na hih leh nang Topa tawh a tonton na hi ve. Mi nih a ton nak leh kiho hi ve. Topa nopi le a tonkhawm na hi ve. Na lungngaih le a kikhawl na hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Biakinn ah i kikhop nangawn i lungsim biakinn om lo. Khuasung hong vakzau le tua pen Topa tawh kigamla mahmah ding ahi ve. Tua i ciah i hihna khempeuh, i sepna khempeuh, i nek i dawn, an i nek ciang zong, aw, hih antangte kei bang a buhsih khat a cian dong pen a la a tawm kai ve. Bang cih leh hih bang dan a mal tampi tak a kigawm ciang khut tawh kipham thei hi pat maw kai cianga hih mal khat peuhmah paikhia lo ve. Hih mal khat pen ei bawl thei hi lo. A kibawl tawmte a Sen pana hong paite khong hong kimawng peuh lo, en ne ngam ding kei ve hang. Bawl thei hi lo. Lei pana Pasian hong piak ngiat. Aw Topa, ante nong piak, antete nong piak. Topa aw, nek le dawn dingte sahuai ah nong lui cih lungngai kawmsa i nekte Topa tawh an ne khawm i ve. Amen. Tua hi ciah Topa tawh kikhawl. Noah pen Pasian tawh na kikhawl khawl mawk ahih tak cianga Pasian in ah leitung kihuaisak luai, Noah aw, leitung pen tuicin tawh sawp ding. Tua hi teh no innkuan, kei tawh a tonkhawm innkuan, kei tawh zingvai sunvai a hawmkhawm innkuan, kei hong lungngaingai innkuante hih leitung tui tawh ka sawp nading sungah hong sisak nuam lo ka hih manin tembaw lamin ci ngiat hi. Hih takah koi takah kimu hiam i cih tak cianga Piancil Lai Siangtho a lian 6 a neu 13. Pasian in Noah kiangah, mi khempeuh a beisak dingin ka khentat zo hi. Bang hang hiam cih leh amau hangin leitungah ngongtatna tawh kidim hi. En in, leitung tawh amaute ka susia khawm ding hi. Tua hi ciah a nuai ah 14na, nang a dingin Noah, tamtak sing tawh tembaw khat bawl in, tembaw sungah a deite bawl inla, a sungah kultal tui tawh zut in. Pasian in ah Noah sawl ngiat hi. Tua leh Noah tungah, Noah tung hong sawl ahih tak ciang, Noah tua a zak takteh a zi a tate kiangah Topan tembaw lam dingin hong sawl hi ci-in ah a zi a tate tawh tembaw hong lam uh hi. Pasian in a hopihte tua innkuan i lutang pen Noah ahih manin, Noah bil ah hong lutin, Noah mitkha tawh Pasian lamlahna mu-in, Pasian lawnna tel ahih manin a innkuante hong genin, a innkuante cihteh a zi a tate pen a pumpi ahi ve, a khut a khe ahi ve. Tua ahih tak ciangah a lutang Pasian tawh hong kizop tak ciangah a innkuan uh tawh tembaw hong lam mawk uh ahi ve. Tua ahih ciangah innkuan khat sungah pa pen nak thupi mahmah, nasep a hat kei zongin, pilna a nei kei zongin, sum a zong thei kei phial zongin, a khut siam thei kei phial zongin, Pasian a lungngai pa ahi ding pen ama yi chen ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih ciang tun papi ding tangvalte zong ngaihsut mahmah ding, zi nei ding cih ziau bang hi lo, kei lutang ding Pasian tawh kizom ding. Kei Pasian tawh ka kizop leh ka zi in nuamsa ding. Kei Pasian tawh ka kizop leh ka tate nuamsa ding. Kei Pasian tawh ka kizop leh ka zi tate lungchong ding hi cih pen i tel kul ahi ve. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua ahih ciangah tembaw hong lam pah zi a tate in zong kimang pah ahi ve. Hih i lu ngaihsutna a ut nak leh, a khensat nak leh, hih khut le khete in, nang vaihawm in, nang zak in, nang pai o, ko nuam nu ngei cin, khut le khe teng khawl ngei ngan, lu bek pai vauvau cih pen khuasia mei de bek, khuasia mei bang hia, khuasia mei de mate. Zan khawng a tang a vak thei, a lu paikhiat cia ve, ahi mah hiam theih lo. Kei bang ka nute in tuate pawl gen siam ahih cianga hong gengen le lu bang khang kei in ah zun bang kithang ngam nawn lo ahi ve. Tua a pumpi pen khuam ah koih in ah a lu pen paikhia ziau in khuasia mei de va vak ci mawk ahi. Naungekte bang va nei ziau. Naungekte bang pen tua va man in ah, amah inn hong tunte a lu kithuah in ah, tua khit ciang tua naungekte pen ak dan a koih ziangte ak go in, ne tua hua naungek na si cih khat pen om mawk ahi ve. Tua pen a theite bangin tua a lu vak khen a pumpi a ngawng tawh kah le bul a cian pen sathau na nuh le leng tunte kithuah thei lo ci mawk ahi ve. Kilehbulh gawp ci, tau gawp ci mawk ahi ve. A tangthu zong hi in cin ah, lettui bel um khol keng in ah, ahi zongin ah, hih dawi le kau i nasepna zong pen kiciangtan tuan lo ahi ve. Hih lu bek pai in pumpi khawl cih bang om thei lo. Tate lu in ngaihsunsun in khut le khete khawng nak kei, thagui khawng nak kei, khe khawng zong zawm kei, tha om lo khut khawng zong kham kei, ahih leh gil khawng nak kei, nungzang khawng nak kei, tha bei kei, kah le khat le nih nangawn kah zo lo ahih leh bel lu in bangzah ta hi thang Kawlte bangzah, aw, seidaw tua de kuma pa bu a cih dana tua khat bel om thei, tua pen innkuan cidam lote ahi ve. Innkuan ci a dam nak leh seih tua tai kuma pa bu om lo, a vekpi a pai hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ciah tembaw pi hong lam uh in ah, tembaw pi hong lam uh in ah, hong manta uh ahi ve. Hong manta. Ahi tua pen ngaihsun leu cin, tua ciangciang Piancil pan a Noah a tembaw lam ciangciang guah khat vei zong zu nai lo. Ahi hanga Noah in pen Pasian a sawlte tuicin tun cianga natna om nading uh ci-a a sawl pen a tuicin tun ding mahmah zong up nading pen a baih lo. A tembaw lam ding cih pen haksa ding gen vet om lo. Tuicin tung takpi mah ding maw cih pen tandeih a nei huai mahmah ahi ve, guah zu ngei lo thu ahi ve. Uphuai lo ahi ve. Gentehna in khat in ah kam hong sang ding in ah, Irrawaddy kha Kabuya town pan tui tam piang tam ding, Mandalay tui in tum ding in ah Zangken town lamah kikhin uh cih leh a um teng pai vo. Up om kei a ci tam pha mahmah ding ahi ve. Kum 2019 a 18 kum ahi a, Zo hun khat ah i thugen Pasian hong gensak a sawt lo in ah gamsung gal piang ding. Kua bek gal ana kiteng nai lo, Covid om nai lo, gamsung gal piang ding. Mandalay khuasungah mi ngom lo hun om ding. Sum pen van pan hong kithoh thei lo hun om ding. Tuate na man khanpi a khang ding. Gamsung gal piang ding. Tua laitak a pen bangmah kuaman a thu cia kingaihsun lo lel in, ki-om philphel lel in khut kibeng lel pong ahi ve. Hong tangtun takte Facebook pan a ka lai, ka lai tangtung mawk hi lua, tua hun a Sia Kau Mau a thugen cih pen a paisa sia pan ahi ve. Tua ahih ciangin tua dan mah Noah i tembaw lamlam ding cih mawk pen ngah khit thiat thu hi lo, sep ding thu hi in ah, vai tampi tak nusia tua sep kul ta hi. Ngaihsun in. Hih pen ahi zongin amah pen Pasian tawh na tonkhawm hi mawk ahih ciangin Pasian gen peuhmah pen aman nambat khat a tonkhawm pan tan ding a nei lo ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih ciang Pasian tawh i tonkhawm nak leh i ngaihsutnate pen i ngaihsut nai lo, i ngaihsutsut pen Pasian ngaihsutsut na hi mawk ahi ve. Pasian dan na hi mawk ahi ve. Ahi hang lungngai lopi a i pai leh ei a hi ve. Amah lungngaisa i paipai leh i lungsimah a om bangmah pen amah na hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih tak ciangin hih pen nak thupi mahmah. Tembaw lam ta man ta. A man khit takteh Piancil a lian 7 a neu 1 ah, tua ciangin Topa in Noah kiangah, nang le na innkuanpihte tembaw sungah pai un. Bang hiam na cih uh leh, nang in hih khang mite sung pan thuman na hihna ka mu khin hi. Tembaw lut ta un, na innkuan un ci. Tua ciang a zi a tate kiangah pai vo, Topa in lut ta un ci hi ci. Tembaw a innkuan uh hong lut ahi ve. Hong lut uh takteh pen sukhen tuamtuam khawng a omsa pen a ki-umcip tembaw sung khat a lut cih pen nuam zong ngei lo ding, a tuicin la tung lo. Ka gen ngei khat om ahi ve. Pasian thu ka gen tung lai-a ka gen gen ciang ka lungsim ah hong suak a ka gen gen khat om ahi ve. A zi pen te an huan hi lel ahih ciangin tembaw lam pen pata teng le nasem teng hi in ah, a zi pen an huan ahih ciangin tembaw lam zong va en man khol lo ding. Na pata teng uh a na tembaw lam uh, tembaw ding ci leng la tui tung om lo. Mawtaw ci leng la pei nei lo. Inn ci leng la khuampi phut lo, king a deda. Koici dan hiam na vaivai uh cih kawmkawm a lut hi mawk ahi ve. Lut in ah tua ciang amau a lut khit leh a kong uh dang ci kong kikhang mawk ahi ve. Amau khak lopi. Bang hiam cih leh amau a lut ding teng amau khe tawh kalsuan a lut khit teh a kongpi pen tui khawng a mawk lut lohna leh kuaman a mawk hon theih loh nadinga, a mite longchok nadinga Pasian man a kong khak tavuan la mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua khit takteh guah zu pia zu mawk ahi ve. Palen pah pan ciang guah cin ziahziah tui tawh kibuh kisung bang hel ahi ve guah pen. A zu hi lo, a kibung khia, mun khempeuh tui a lom lo a, Lai Siangtho vantung kongvangte Pasian hong in ah ci ahi ve. Piancil a lian 1 sung i et takteh hih van le leitunga tui le vantung lama om tui kikal a vanpi zala cin. Hih vanpi tunga tui, hih leitunga om tui sang a tamzaw 10,000 tampi, kadi tampi tak a zah tampi a om ahi ve. Tua i ci hon lian tak bosuk ziahziah in ah leitung tumpak ziau ahi ve. Tua hi tak ciang hih takah Pasian tawh kizom pa hoih khat na nei mawk ahih ciangin, hihte pa pen bangzah thupi mawk hiam cih leh, mualte tui in hong tup takteh tembaw pen lei ah kinga nawn lo in ah tui tungah kinga ta hi. Tua takteh amau a nasep uh a manphat lam damdam in hong tel pan uh hi. Tuni in ah upna tawh i kalsuannate, Pasian min le gam a dingah i piakkhiatnate, antanga thu i ngetngette, Tu laitakin i theih pah lo hang, tu zawh bangzah hun khat ciang ka la mawk aw cih na theih hun hong tung ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. I Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Na nuai-ah pastor ka sep lai pen thunget tam mahmah. Ka huh kia tawh om hel ka hi ve. Ni sagih gih antang ciah suk. Kua sanpiute cih ak hong gawh ding gengen lo, ak zuak dingin tua ngah sum tawh sathau peuh kilei ding ahih cianga buhcim tawm hong kine cih bang. Huh kia kiom. Ni thum antang, ni sagih antang pen tam mahmah denin ka huh kia om ka hi ve. Hih likliak ka hi ve. Tua lai bang pen a mante kai kikte, hih kua hi a, ka pa maw a ci phial ka hi ve. Ei ang, tua hunah hong paipai, hong paipaite pen tua damdam a Pasian khut mah kimu ta hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuni tak leuleu pen Pasian in antang, antang a, ni tampipi antang a cih dan hong paipih lo. Zingsang khuavak ma kei tawh kiho ding hi maw? Na zi na ta tawh na kam na kek ma kei tawh khuavak ma. Kei tawh kiho kawma khuavak dawn khawm ding ci maw ka hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua hi ciangah tembaw sungah amah hong om inah ni 40 vilvel tembaw tungah om in tui, mun khempeuh tui hi ta hi. A nek a dawn ding kha tembaw sungah om zihziah lel ahi ve. Amau bek hi lo in ganhing tampi tak tawh amau innkuan tawh tembaw sungah om uh ahi ve. Hih pen koi pan hong pai hiam cih leh Pasian kiang panin. Kua'n za hiam cih leh innkuan ii a lutang hi Noah hi. Pasian a tate kiangah gen lo, a zi kiangah gen lo, a pasal kiangah gen ahi ve. Tua ahih ciangah nungakte pasal na neih ding uh leh Pasian a it, Pasian mai a zong sia pasal na neih khak ding thupi ahi ve. Pasian tawh kizom pasal na neih khak ding thupi ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Khut bengin Topa hoih lua hi. Halleluiah. Topa hoih lua hi. Khat, nih, thum. Topa hoih lua hi. Topa hoih lua hi. Topa hoih lua hi. Halleluiah. Tua ciangah Piancil a lian 8 a neu 15 ah, 15, 16 ah. Tua ciangin Pasian in Noah kiangah, nang le na zi, na tapate le na tate, na zite tembaw sung pan paikhia un, ci leuleu hi. Amau innkuan uh tembaw sung pan hong paikhia hi. Amau innkuan in lei hong sik laitakin leitungah mi om lo hi. Mi om lo hi. Amau innkuan bekin leitung hong sikin a deihdeih-nate uh ah lo, inn mun lo gam hong la-in na hong sem uh. Biakpiakna Pasian tung hong lui, leitang hong siksak kik Topa lungdam ing ci-in ah meihal biakpiakna Pasian tungah pia uh hi. Inah hih pen Pasian ii sawlna nuai-ah, Pasian ii thuneihna nuai-ah omte pen tuicin pel dingah tembaw lamsak. Bang dingah tuicin pel kul, leitung bup tui tawh sawp kul. Tua pel dingah tembaw lamsak. Tua man khit takteh, sawp ding takah sawp khit takteh tembaw lei-ah ngah kik. A mi amah tawh tonkhawm innkuan teng lei-ah kumsak. Tua pan leitung khang hong pai inah amah tate thum tawh amah tawh pasal li. Tua ahih ciangah leitungah DNA sisan pen nam li bek om ahi ve. Tua tawh kipan khia mawk ahi ve. Gentehna inah tate li tawh amah tawh, tate li tawh amah tawh, tate thum hi lo dingin tate li nga bang nei leh CO2 pen tua bangah pai ding mawk ahi ve. Tua ahih ciangah CO2 pen leitungah mi tan 8000 bang a om hangah A B Q, tuate A B, tua dan bekah om ahi ve. Tua ahih ciangah hih takah i et mahmah dingah i sisan in thu gen hi khong i cih hang, i zi le ei lian i si kibang lo. A kisai lopi khat tawh ei e tua khin si bang hawm dih leng ka zi hi ken hawm ding cih bang om thei lo. Tua ahih tak ciangah si in zong thu, a taktak ciang si in zong a thu gen hi lo leuleu in, a tawpna thugen taktak pen na lungtang ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in a taktakte si tawh thu gen lo, lungtang tawh thu gen mawk ahi ve. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Na lungsim en den ahi ve, na si en lo, na lungsim en. Bang minam cih bang en lo, bang ngaihsun bek a en ahi ve. Amen. Kei hong lum ngaingai hiam bek ahi ve, Pasian hong seihuansa pen. Kei a bawlpa, amah mawhna pan a tankhiapa, kei tavuan a la dingpa hong phawk hiam, hong lum ngaingai hiam, hong ngai mah hiam, hong don mah hiam, hong awlmawh mah hiam, thupi hong sa hiam, nambat khat mah in hong koih hiam, hong don hiam, kei a dingin a lungsim a kipet mah hiam, kei bek phawkin hong nei hiam cih bekbek pen Pasian in a lungsim bek seihuansa ahi ve. Tua ahih ciangah hih Noah-te innkuan pen tuicin pel dingah Pasian honkhia. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua ahih tak ciangah Paunak Lai Siangtho a lian 22, a neu 22 ah, bang hong hih zo lo ding cihna tawh nuamtak sa-in mizawngte neihsa, oh, sorry kei, Late 103:13na maw? Late 103:13na. Pa in tate a hehpih bangin Pasian in amah a zahtakte hehpih hi. Visa, Lunhau visa, student visa siau dinga ko ka innkuan uh a va pai kai ve ua, Nipi ni nitak. Nipi tak va pai, Nipi khuang ni bel thu ngen tawl ngah om hi tiat in. Ni nih ni nai 8 le lang ai cia tua va pai. Mai pan a kinga pawlkhatte pen mai king keng pai khia ziahziah ai ve. Ei zong pen ngah ding ngah lo ding ci peuhmah amah kikhan thei lo ai cianga. Ai zong thu ngen ngen. Thu ngen ngen in. Gim lua, a mai-ah ka din pen, ka khedap pen, pongman khedap hi lo, ahi cianga gim lua inah, Lunno kianga, kei hua pa ma sai-a coffee na dawn hi cian mai ning inah, nang na ngak mai o ci, bang ci le pawlkhatte hong pusuak in, tua kisam ci buai kei uh in, tua khit a va tai kikhawng hong thei ciang ngak kul. Awle, a sawt pian khit tak ciangah a mun lut a ua ka coffee dawn nang lut phei in, a nih uang nui tuak kai ve. A nui hi mi mai nak le sia lo hi cih khat bel thei. A hiang bang maw cih kithei nai lo ci, bang ci a ci, ngah ci. Tua lian pen lungsim ah bang om hiam cih leh, ka lungsim khat Pasian in hong sawk hih Lai Siangtho pen ka nuntakpih mahmah khat ahi ve. A nih uang tu phei inah, a ngah dan, a kiho dan, counselor pa tawh a kizop dan, a kiho dan, counselor pa thukim dan cih khawng hong gen ta, kei ka khitui tolh keuhkeuh ahi ve. Bang hiam cih leh pa in tate hehpih bang. Amah visa va siau ding, a ngah lo piang pusuak lanlan ding cih pen ken bek lo mah ngaihsun thei lo. Tua khit takteh a high school tan 12 a kah, tan 11 a kah kipat, Pasian aw, hih na tanu mailamah na lianpi a sem ding, mi genthei liangvai mi tampi takte a huh zo dingin sathau nilhsak inla, sang high school zong mansak inla, leitungah sang hoih khat peuhpeuh ah zopkhuan hong piaksak in ci. Pen ka thunget vilvel zingsang ta, ka thunget ngeungeu pen kum 2 a phak hi nai. Tua ciang ka khitui luang keuhkeuh, bang cih leh, aw, Pasian in hehpih in visa hong piaksak ahi ve maw. Tun bel in hen lian nai kei na a hiang visa ngah cihna tawh kisai a lai tawh kong ciahkhiah kai ve uh. Ka gen nopna ah hih Lai Siangtho ah pa in tate a hehpih bangin Topa in amah a zahtakte hehpih hi. Ki-it kihehpih ngiat. Pasian a lapsang ding zong ki-ut ngiat ahi ve. Tua laitakin ka lungsim ah bang hiam cih leh, aw, hih tanu mei khat visa ngah nuam lua, khitui luang. Tua hi leh kei, tua zah tul tampi taka Pasian in amah zahtak thei leng hong hehpih ding hi zen a maw? Kei hong khual ding hi zen a maw? Kei a dingah na hoih tampi gel ding hi zen a maw? Cih ka ngaihsut khak teh, ka mailam thu ding pen ka lungdam lua, ka muh khol loh hang tel lua. Topa hoihna pen nisim a, a simto ding Pasian sila pai mo lo ka hiam cih pen Topa in hong phawksak ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua mah banga pawlpi mite zong a mal a mal a lawh ding pen a mi a 450 bang hi ta ahih tak cianga, a cinate bel a mal a lo in, tua lo peuhmah sangkahte, kumpi nasemte, company nasemte, ahih kei leh Pasian nasemte, ahih kei leh tapai tanai a nasem sumbawlte zong van hihte cih bang dana mah bana thu ngetsak bang hiam cih cianga innkuan khat hong hi ta, i tate hong hi ta, i tute hong hi ta. Amen. Amen. Topa aw, hoih luate, thum vei, khat, nih, thum. Topa aw, hoih luate. Topa aw, hoih luate. Topa aw, hoih luate. I pawlpi mite, i tute, i tate in pilna khat peuhpeuh ahi zong, neihsa khat peuhpeuh zong, inn khat peuhpeuh hong lam cih khat mu leng, ko innkuan ka lungdamna uh tua ahi ve. I pawlpi mi hi ta kei leh zong, i thupi hi ta kei leh zong, Mandalay ah inn hoih khat kilam leh a nuam innkuan kai ve uh a, tua pen Pasian mai-ah ka lungsim siang mahmah. Aw, Mandalay ah inn hoih khat hong om ei ci a nuam ngiatte, inn sangpipi kilam leh ka lai Mandalay a dingah hih cetei omsak inn hi mawk lo maw, Topa thupha hong piaksak in ci a, inn thu mi ahi lote inn nangawn inn hoih khat a kilam leh a lungdamte kai ve uh a. Halleluiah. Tua hi ciah nu le pa, u le naute, i ngaihsutna sungah Mi ginat lohna peuhmah koih kha lo ding khat. Nihna mi peuhmah haza kha lo ding nih. Thumna ah mi hoih lohna cih peuhmah i kamah pulaklak kha lo ding. Lina ah i muh khempeuh Topa khut mailam phawk ding. Hoih hi ci-a ciamteh ding. Ngana ah Pasian kammal Lai Siangtho simsim ding. Pasian kammal Lai Siangtho na simsim takteh Pasian i kammal ahih manin, Pasian pau ahih manin, Pasian sathau nilh kamsangte kumpite pau ahih manin, nang amau tawh pau khawmkhawm na hih manin, amau hih dandan nang ahi ta na hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua khit tak cianga Pasian tawh kiho den ding. Tua hi leh i kiho zahzah Pasian tawh kizian ni. Pasian tawh kithei, Pasian tawh kikholh siam, Kawlten cuan vuan cina. Mi khat le khat limtakin i kikholh tam leh, i kiho tam leh, i tonkhop tam leh, i vaihawm khop tam leh, i theih, i ki-itna khang inah, i kitelna zong khang inah, i kihehpihna zong khang. Tua hi ciangah Pasian tawh i kiho zahzah pen amah tel ding thei ding. Tua khit takteh Pasian liatna bekbek pulak kipan lecin, tua pen tua banga na om zawh Pasian in kum 3 zong ngaksak lo ding. Bangci tuhun pen hun nunung hi nate manlang tai tak cianga kum 1 kum 2 sunga na nuntakna le na innkuan vai tampi hong kilumlet ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih luate thum vei khat nih thum. Topa hoih luate. Topa hoih luate. Topa hoih luate. Halleluiah. Halleluiah. Hezekiah 38, a lian 38 a neu 1 ah amah cina gim mahmah hi ta. A nungta dinga zong amah kilamen nawn lo, siavuante zong letmiau ta. Tua hi takinah Pasian maina amah Hezekiah zanga gen inah, tua hun laitakin Hezekiah a cina in si dektak hi ci. Amos tapa kamsangpa Isaiah Pasian sawl inah bangci gensak hiam cihleh, Topa in na innsung vai ding hawm in, bang hiam cihleh nang na si ding hi, hi mawk hi. Innsunga pate pen innsung vai a hawm dinga Pasian in a deih ngiat hi mawk hi. Pasian i contact point pen pate hi. Tua hi ciah pate pen thupi hi. A tawmna laitak na nei kei a, a tawmna sum zom a siam kei phial zongin, a tawmna mi pate danin na pa pen a ci a sa a thatang khawng a muanhuai phial kei zongin, no innkuan a dia pa ahihna ah Pasian i contact point ahih manin, Pasian i hih theihna hong luan nading pen pa hi mawk ahih tak cianga pa pen thupi ahi ve. Halleluiah. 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 Tua hi ciah pa nei laite na pa uh thupha pia un. Na pa uh thupha pia un. Na pa uh thu ngetsak un. Pasian amah tawnin innkuan vai ding thu hong luang ding hi. Na khantoh nading hong luang ding hi. Na nopsak nading hong luang ding hi. Na suahtak nading hong luang ding hi. Na lungdam nading hong luang ding hi. Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Amah si dingah kiphal nai lo. Si dingah kiphal nai lo i tak ciangah kumpina zong sem nuam lai maw? Ai kei leh a ta, a zi a tate mahmah zong khual lai maw? Khat om ding ahi ve. A gam mahmah zong khual lai maw? I gen nopah Pasian in kumpi khat ahi cianga na gam vaihawm in ci lo mawk hi. Gam khawng Pasian thupi sa masa lo hi. Innkuan thupi sa hi. Gam kisia cih khawng Pasian in nambat khat a buai lo hi ve. Innkuan kisia cih pen Pasian khan zo lo ahi ve. Amen. Amen. Bang cih leh kumpi cih pen innkuan pan hong piang ahi ve. Pasian mizat cih khawng innkuan pan hong piang ahi ve. Mihau mipil misiam dingte innkuan pan hong piang ahi ve. Innkuan sung khat pan a ki-it a kiteng nu le pate sung pan hih thuphate hong luang ahi ve. Tua hi tak cianga Pasian in na innkuan vaihawm in nang na si ding hi ci maw? Amah zong kawmlam nga pai inah kap ngeungeu in, Topa, na min le na gam a dinga ka sepsa na hoih pawlkhatte hong ngaihsutsak in ci mawk hi. Aman kumpi a kah liana Israel gam sungah Mosi dalgul pen biakna tau inn sungah tau kilamin tua gul tawh kivial sing khat pen kikoih kei mawk inah cidamna hi hi maw? Mualtung tengah kikoih. Tu zong leitungah zato khempeuh a kikoih ahi ve maw, a lim mu dih ve. Tua pen ciam ahi ta zei ahi ve. Hezekiah a kahtoh ciang kumpi a sep cianga innsung khempeuh a biakna tau a koih uh tua dalgul teng khempeuh vat ziahziah, mualtung tengah vat ziahziah. Hihte pen gamlak vakna hun sung Khanaan i luah ma a lampi a i pai laitaka gul hong tuka tua gul pan i suahtakna dia Pasian vaihawm hi inah hong vaihawmsak in. Tun ah hihte hi nawn lo hi. Tun Pasian na lungsim uh pia un. Pasian tawh kizom un. Biakna tau lam un la, gan tawh Pasian bia un. Hih dalgul koih zang nawn lo ding ci a, a vat toh ziahziah teh Pasian a lungdam lua, Hezekiah aw ci. Israel mite in kei hong muh nading uh a dal pen hih dalgul hi. Hih dalgul vatkhia a, Israel mite kei kiang ciah kik nading lampi na hon pen na pa David lampi a tawn hi teh. Tua ahih manin ah nang thupha kong pia ing ci. Hezekiah pen hau, i a hau in kham koih nading a ta inn lam hi mawk ahi. Ei bel pawlkhatte zi va pai in singkuang neu keukeu khat lei bang koihna hi a teu tau ci. Kham koihna ci nei a pen. I kham koihna pen a neu tiuteu ahi ve. Bang ci leh a suai zu peuh pilvah peuh teng ahih ciangin a bung neu kiukeu ahi ve. Hezekiah i kham koihna pen ta inn pipi lam zihziah in kham a tawn a tawn a ciang zihziah mawk ahi ve. Bang hiam cih leh Pasian a lungdam. Kuakua in a hauhna bekbek gen a cih mawk hang. Pasian a lungdam leh Pasian a lungdamsakte pen a sipuai hoih hi mawk ahi ve. Halleluiah. A san nen le dawn senpi hi mawk ahi ve. Tua pen Pasian ki ahi ve. Tua gamlakah mi 5000 ten Topa thu a ngaih. Khua la mial ta, gamlak la hi lai. Tua Topa Jesu nungzuite hihte pen hehpihhuai hi. Thu zong ngaih zaw sawt ta hi. Amau an pia ding hi hang hi mawk hi. Tua an pia ding a, tua Topa in hehpihhuai a sak a, hih mite tung thupha bawl nopte an vak ding hi lian mawk hi. Tua hi ciah i Topa zia pen gil hong kialsak nuam lo. An tang hi kei buang leh. Topa zia pen khuang damsak nuam lo. A khuavot mahmah ut hi tuan kei leh. Pasian a tate pen a nuam theithei a hong koih nuam Topa hi. Hih thupha khat ciat tungah gunpi bang long luang ta hen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, rama karabadi, shala papa. Tua ciah Pasian aw hi mah ei tua hi leh. Na nuntakna kum 15 kong khan hi ci. Tuni a lak ding pen 15 khanto ahih cianga, tua 15 tettan a tu palmit pen tua sungah gilna si ngei lo ding, mi thah tawh si mawkmawk lo ding, mawtaw tung pan kia si lo ding, khat peuhpeuh i thah tawh si lo ding. Li phiat cih bang, khua mu lo cih bang om lo ding, kum 15 Pasian amah khan tawh pia ngiat mawk ahi ve. Nak thupi mahmah hi. Tua pen bang hang hiam cih leh, Pasian aw, nang a dingin na hoih ka septe ngaihsutsak in ci mawk hi. Tua leh tuni eiten Pasian a dingin na hoih sep ding i lungngaih kul ta ding hi. Tua nasep Topa dingah nasep hoih khat peuhpeuh, na lian khat peuhpeuh, ei sep zawh ciangciang ding ciang bek hi loin, i sep zawh zah sang a val i ngaihsut kul ding hi. Na sep zawh ciang ahih leh huh kul lo hi. A val ngaihsut lecin huh pa Kha Siangtho kisam ta hi. Aman hong huh ding hi ta hi. Halleluiah. Tua ciangah na lianpi na Kha Siangtho huhna tawh na lianpi sem na hi ciah, hun khat peuhpeuh ciangah tua buaina le haksatna, sum le pai tawh kiphisian thei lo. Ei theihna tawh kiphisian thei lo. Ei hatna tawh kiphisian thei lo. I nau i sang i suai teng tawh i vaihawm zongah a piang lo ding piahtanna pi khat hong tun ciangah, hiang hun lai-ah Topa dingah na lian i sep khak pen en a, Topa in vaikhia pen hawmsak ding mawk ahi ve. Tua hi ciah tunin Topa mah thupisak ni. Topa pen i pate tawh kizom ahih man i pa thupi bawl ding, i pa zahtak bawl ding, i pa thupi ngaihsut ding. Na pa uh, nute zong na pa uh mawk cih lo ding, pa hong tung ta hi. Na pa va dawn in, na pa tua cih lo ding, nute in tua cih ngiat ding. Na pa nei uh ci ngei lo ding. Pawlkhat bang tua sang suk zaw, na phu ji uh ciah ta hi maw. Pa takpi na phu ji uh ci maw. Tate in pa zahtak nawn lo ve. Tua bang peuhmah nute in ah a om ngei lo ding thupi. Pa pen thupi ngaihsut ding. Pasian a lungdam ding ahi ve. Halleluiah. Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua hi ciangah Pasian i nasepna lianpi pen, Pasian i innkuan khat a thupisakna pen pate a hopihna pan kilang den. Zekhe, a nunung pen ah i gen nop. Zekhe, Luka lian a neu 9, 10 ah. A inn pana Jesu mu nuam a va taikhia hi mawk hi. Amah bangmah kisap a nei lopi, sum lah i cipi, a za lah Jericho khuapi a khawn uh sing uh, a za zong lian mahmah. Zong pil, zong hau, bangmah kisam lo. Ahi hang Jesu mu nuam hi mawk hi. Thupi hi hi pen. Khat veivei pen a dam lote in Jesu mu nop pen a dam nop man hi. Mawh lo napi in thupi lo hi. Bang hang cih leh siavuante damsak lo, zawh loh khawng ve, damsak thei hi cih zong thei ahih manin a va delh hi na, khial lo hi, a hiang thupi lo hi. Cidam, sum le pai zatsam lo. Billy Graham in bang gen ngei hiam cih leh, amah zong America khawng zong a na ziansai mahmah khat hi ding ahi ve. Pawlkhatte in biakinn a kikhawmkhawmte pen nek le dawn ding a senpi lo a, Pasian kiangah a nek a dawn dingte a ngenngen a kikhawmkhawm uh hi, na ci uh hi, ci ahi. Pawlkhatte in hih biakinn paipaite pen pilna nei mel lote, muan ding suan ding a om lote Pasian a beel a a paina hi lel hi, na ci uh hi, ci mawk ahi ve Billy Graham in ah. A taktakah mi na hih leh Pasian na kisam hi, cih pen aman deihtakah America gam pen deihtakah khuttum zial a gen ziahziah ahi ve. Tua hi ciah tuni-in hih Zekhe in kisap bangmah nei lo napi in Topa Jesu mu nuam hi. Tua pen Topa a lungdam dan, Zekhe hong kum meng in. Tuni-in na inn ah kong tam ding hi, ci. Halleluiah. Halleluiah. Mite in kum nih kum thum a zuih hang a inn ah Jesu sam zo lo uh hi. Ahi hang Zekhe pen ni khat va pai ziau in, Topa ama sap zong hi lo, va en bekin a mu ding beka lungkim ngap a pai pen a inn dongah mite delh luailuai, misi a phongpa cina damsak, mittaw khua musak, bengote khua zasak Jesu pen Zekhe in a inn ah hong lutpih mawk hi. Jeriko khua sungah mi tampi takte in a vala sia dongpa ci a muhdah pa uh hi. A et theih loh pa uh hi. Ahi hang tua laitakah a thang vangvang, sep theih loh a nei lo ci a thang vangvang Jesu pen Zekhe inn ah lut lellel mawk ahih man mite in lamdang sa uh hi. Halleluiah. Halleluiah. A inn sungah hong tun takteh Zekhe in Topa le nungzuite an hong vak in, an hong vak khit takteh, Topa aw, a sum ippi va lakhia in ah, zawhthawh thu tawh ka lakte a zah ding ka loh kik ding a, ka neihsa a lang meigong tagahte, mizawngte ka hawmsak ding hi, ci keuhkeuh mawk in ah, tua zan pen Topa Jesu a inn ah tam, nuamlohna khempeuh a bawlpa, a ut bangbang a bawl theipa, a inn ah hong tun mawk ciang lungdam lua in ah, phal lua kisam a neihsate tua bang kamciam pia ziahziah hi. Gen nopna ah, a zi a tate pa hoih a nei uh hi mawk hi. Kumpite kumpi, tote Topa, khuk khempeuh khuk ding a, tote Topa uh a cih ding pa, a pa un inn sung lutpih mawk hi. Tua zan Jesu Zekhe inn ah tam mawk hi. A tate, a zite bangzah dong hampha hiam? Halleluiah. Halleluiah. Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Jesu ci nai kei ni. Pasian biakpiak nadinga Pasian le mi kikala ziakhan, thukham singkuang, Obed-Edom inn sungah kha thum bekbek a om pen Obed-Edomte hauh piau hi ve. David in tua theih takteh manlang takin hih thukham singkuang Jerusalem ah pua ding hi hang ci-in va pai in va kuan in Obed-Edom inn pan hong lakhia uh hi. Tua pen Pasian hi lo hi. Pasian le mite kikala ziakhan hi bek hi. Kumpite kumpi, tote Topa, Pasian takpi Zekhe inn sungah zan khat hong tam cih pen a tangthu a ki-at nawn lo hang, thu tampi tak na kuai a om ding hi cih i ngaihsutte lawphuai mahmah, lungdamhuai mahmah hi. Topa Jesu aw, tuzan ka inn hong tam in. Amen. Topa aw, ka inn hong hoih in. Amen. Tua hi leh na inn sung pen na lut ciang nuam mahmah ding, na tutphah tu lecin nuam mahmah ding, na lupna lum lecin nuam mahmah ding, na kilui peuhpeuh lim mahmah ding, na inn sungah nopna bek, lungdamna aw bek hong ging ding. Halleluiah. Tua pen leitung zawhna hi lo hiam? Tua pen koi pan hong pai ding hiam? Zi a kizuak lopi, ei thalawh theih hi lo, Topa bekin hong pia thei. Tua ahih tak cianga hih Zekhe pen a innkuan a dingin bangzah dongin hoih hiam? Jericho khuapi a dingin bangzah dongin hoih hiam? Topa Jesu pen Bethany bek a tam a, Jerusalem a tam ngei lo. A kithah ding ni zan Kepha inn huang sungah dum ah zan khat a kikoih bek Jerusalem ahi a, tua lo peuhmah Jerusalem a giak ngei lo. Bethany bekah Martha-te, Mary-te kiang bekah giak hi. Mun dangah a giahna kithei lo hi. Khawi lianpipi tampi tak pai hang giak lo. Kapernaum khawngah zong giak lo hi. Ahi hang Jericho ah zan khat giak hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh amah a it a ngai mahmah khat na om mawk ahih man hi. Tua ahih cianga pate pen thu ngetsak ding hi hang. Pate in zong Pasian mah it ngeungeu ding thupi hi cih. Jairus in Marku 5:23 ah Topa Jesu kiang va pai hi. Ka tanu si dektak zo hi. Topa hong pai in amah lawng lecin dam ding hi ci a, Jairus in Jesu a va sap leh Topa Jesu in zui pah lian hi. Hih pen Jesu pen lungsim takpi ahih kei leh a pai hi lo hi. Lungsim takpi tawh i maw i cia zui pai. Lampi ah siluang natna vei numei khat hong dam maw i cia Jairus nuam lua. A pai phei le lampi ah siapa pu aw, siapa gimsak ken, tu ka nuno si ta hi ci maw. Tua le Jairus pen viusa a lungsim pen kehiai hi ding ahi ve. Topa Jesu in ah Jairus aw, upna khat bek nei. Patau ken, lau ken. Cih tawh hong tonkhawm uh. Inn sung hong tun takteh Jairus, na zi tawh, nungzuite thum tawh, kei tawh bek inn sung lut ding. Tua lo khempeuh hawlkhia ding ci Topa Jesu in ah, a inn kong hong in tua a kapkap teng hawlkhia mangin kong khak in ah, numeinu a si dide kiangah Topa Jesu hong pai phei. A pa tawh a nu tawh hong ding uh. Ka tanu aw, tho in. Tho mawk ahi. An pia un. Hih a tanu in gen kik hi leh, Pasian a muang mahmah leh Pasian a lungsim a pia thei pa hoih khat nei kha ka hih manin kei a sisa tho kik hi. Halleluiah. Halleluiah. A pa in Jesu a inn sung hong tun mawk hi. Tua bang tawh teh theih ding hi mawk hiam? Nu le pa, u le naute, tuni Jesu inn sungah sam ni. I lunggulh pen Jesu hi ta hen. I thupisak innkuan sungah i pa thupisak ni. I pa simmawh kha kei ni. I pa gensia kha kei ni. I pa kobawl kha kei ni. I pa zahtak bawl ni. I zahtak kei lo kineih mai ni. Kei bang pen pawlkhat ten, Khaipu in ah phualpi khulsei ah Sia Khai no worship makai in kei thugen ni thum kha khawmpi. Holy Land innkuan ten a bei zah sin tam bei tuak maw, gan tampipi go kei mi pen 1500 bang zing an tak an a vak zihziah. Sia Khaipu pen tua pan a tha ngah lo ta kei ah sang a kah nuam ing ci. Aw hi maw, tua hi leh nang tua hi leh mi lakah om kei ci leng mi bang khawng gengen uh a hia ka ci leh, mi pen hiau pekpek i neu lai pek a, a lengleng khat pen tu dong lawp zo taktak hi, kibang den zo tak hi, mi nong cici hi ci ahi. Hong thei ten tua mah hong thei uh ahi ve. A hia a taktak a kei ka lawp loh hun zong om ahi ve, mi mah hi ve. Cih le sa tawh hi ve. I lawp loh hun om e. A hiang kei ka lawp loh pen hun ah zong lawp um ka hi ve. Halleluiah. Ken tua lawp lohna peuhmah a khuan pia lo. Tua pen Pasian theih ciang ka lai a lawp loh hun hong on a lawp nuam kei cin lawpna hong piak ve ciang khu kei hi maw ka hi ve. Topa'n minthanna khempeuh tang ta hen. Tua hi ciangah tuni Topa lunggulh ding, Topa thupi sak ding, i lungsim Topa pia ding hi hang. Nute pate, nute tate na, pa nei laite na, i pate ding thu ngetsak ni. Ka pa hong cidamsak in, hong khansausak in. Pasian aw, ka pa thupha hong piaksak in, Jesu lungsim ka pa sungah hong guatsak in, ci-in thu ngetsak ding hi hang. Amen. Pasian hong dawng ding hi. Pasian a deih pen tua hi. A deih i gen khak leh amah lungdam lua hi. Kulhpi tungah kiko a om ding aman deih hi. Kiko kei leh tua galteng pen tua khua a thah leh, tua khuate si, kulhcingpa tung kisik ding hi ci. Kulhcingpa pen kulh tum napi a tai kei uh leh amau le amau a si hi lel hi ci hi. I gen nopna Pasian kiko ding ut hi. I pate ding thu i ngetsak ding Pasian tunin lunggulh hi. Halleluiah. Tua ciang pa nei lote ten amah lamin zong gen in, nidang in ah cin. Amah taktak ah i theih loh man ahi ve. Pate ni khawng pen pa si khinsate ut lo. Zing ciang ni suak kei hian ci nuam phial zeze. Nute ni khawng nu a si khinte zawm kei kisai lo. Pa nei lote ni pa ka hi, nu nei lote nu ka hi a ci pa hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua val a khuan a zi bang om mawk ding. Tua hi tak ciangah nute ni, pate ni a zong, aw, pa om mana kei om hing, nu om mana kei om hing, ka nu in kei thupha hong piak theih nawn lo hang, ama hangah kei om hing, ka nu tung ka lungdam lua. Ka pa na theih nawn lo hang, ama hangah kei a piang hing, ka pa tung ka lungdam lua. Ka pa tung ka paukhialhnate kisiksik ngei maw na cih bek pen zong Pasian in na innte, na innkuan sungah contact point pi na pa tungah tua bang na pauna pen Pasian a lungdam ahi ve. Halleluiah. Tua hi ciang na pa munah Pasian hong om ding, na nu munah Pasian hong om ding. Khut nei lote ding khut ka hi, mit nei lote ding mit ka hi a ci. Tua ciang tuni a i gen bang, mittawte bang lawm a ngaihna le khahsuah nawn lo ahi ve. A khahsuah suah pen khomu teng ahi ve. A la, a mel a muh lang thei lua, aw khat za kei le hi ka zi, ka lawm ngaih nu hi. Khah vet lo, awk lingleng sak le lai. Bang hang hiam i cih cianga, amah hi lo ahi ve. Mit nei lote ding mit ka hi a ci pan huh hi mawk ahi ve. Tua hi cianga, pa nei lo, nu nei lote ding banga, nu le pa na hih khak uh leh, Pasian in nu mun ah hong om, pa mun ah hong om leh, hong lamdang zaw ding ahi ve. Pasian pen ka nu dingin deih zong ka pa mun a om le u zong ka pa pen manlang paipai ta hi cihte pawl bel hih kha lo ding hi ve kai ve. Topa'n minthanna khempeuh tang ta hen. Kei bang nidang a nu le pa khawng kiphawksak in ten pahpah thei tun ten sawm nawn lo ma pai ta hi ciang a. Sa thu Pasian hi hi ta. A sisa khawngte tenten nawn lo. Nidang a ten kai ve, pate nite pa ten, nute nite nu ten, tu ten nawn lo. Bang hang, amau Topa kiangah ciah khin ta. A sa thu Topa hi ta. Ken bang amau tawh buaibuai ding. A hiang amau a om mana kei a piang kai ciang a ka nu le ka pa tung lungdam phawk. Amau tung ka lungdam. Tua pen Pasian lungdamna suak. Tua hi teh i pate thupi hi. Amen. Khai le i lungdam hi. Pate a dia thu ngetsak nuam i om le val lua ci om lo maw? Laisak sungin ah amah Pasian pen i pa. Tua khit takte i pianna i pa. Tuate kha lamah i pa. Tua khit takte Kawl a bangci dih ah ei hong huh hong panpih mahmah. A ni ka tang ka yu saite zong pen ei kuhni panpu le pa maw? Tua dan a om ahi ve. A hiang tuni in ah pa tuamtuam nei khang a thum nei. Khatna Pasian pen i pa. Nihna i pianna i pa. I muh nawn lo hang, i theih nawn lo, kimuh khak nawn lo hang. Thumna ah ei i pianthakna, ei kha nong vak i pa. Oh, Rama Kara Barisi. Oh, Rama Kara Ma Na Na. Lenna gen zaw ding hi lo, a muanhuai bel Topa. Na pa ding a nungta lai, pa nungta lai na nei uh leh, ken Pasian a lungdam ding a, na pa khansauna le cidamna hong piaksak ding hi. Jesu sungah hong lungsim, Pasian in na pa hong guatsak ding a, na pa pen Topa tawh kizopna tungtawnin nang le na u na nau zong na innkuan sungah Pasian khutma, Pasian khemate ni khat ni khat hong kilang ding hi. Pasian nasepna lamdangte ni khat ni khat hong kilang ding hi. Nang zong ni khat ni khat mu ding hi teh. Lungdam in Topa kong phat hi. Amen. Halleluiah. Kipan tu ciang dong hong suk in a nong pia. Lungsim hallelujah. Lungsim pha lo in ka hatna nong tua hi, nong tua hi na lian kong tum a. Ka lungsim tawh, ka lungsim tawh, ka lunggulh khempeuhte, ka lunggulh khempeuhte, sin loin nong pia hi, sin loin nong pia hi. Ka mailam ah nong geelsa khempeuh, ka mailam ah nong geelsa khempeuh, a sia om lo hoihna bek hi. Na zia lam Jesu in. Aw ken Jesu it ing. Aw ken Jesu it ing. Hong it masak man hi. Aw Jesu it lua ing. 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 Hong it masak man hi. Halleluiah, Topa lungdam lua. Tuni pa cidam laite, pa nungta laite a dingin thu kong ngetna hong sang in. Ka pate hong cidamsak inla, hong khansausak ta in. Topa Jesu, nangma sungah om lungsim pate sungah hong guangsak, hong guang ta in. Hong omsak ta in. Nangma nei bang lungsim hong nei theisak ta in. Pate innkuante ka dingin thupha hong hisak ta in. Pate, Topa, sun mang zan mangte, tate tung, pate tungah hong pia ta in. Ka innkuan tektek uh pate zangin hong makaih ta in. Nangma i ompihna angvanna Noite tungah om bangin, Hezekiah tungah om bangin, Zekhe tungah om bangin, aw Topa, Zaidas tungah om bangin, Topa aw, tuni in na tate khat ciat ka pa uh tungah tua bang thuphate hong dipsak ta in. Lungdam ung, ka pate a beisa hunin ka it ding zah it kha lo, ka zahtak ding zah zahtak kha lo, aw ka muan ding zah muang kha lo, thupi ka zah thupi ka kha lo na om leh hong maisak ta in Pa aw. Pate thupha hong piaksak ta in. Bangbang ahi zong pate pen ka innkuan a dingah bangmah tawh kikhek thei lo pa ahih manun lungdam ung, thupha hong piaksak ta in. I Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin, i Topa Jesu Khazih hong hehpihna le Kha Siangtho ompihna makaihna thupha tuni in Zonang kikhawm mimal khat ciat tung ahi zongin, nasepna maban tek tung le innkuan pek tung ahi zongin, a mainai to a pate a dinga lunggulhna tawh a kilui thungen khat ciatte tung ahi zongin, Paradise biakbuk ahi zongin, tu le a tawntung, a tawntung i thupha kipin om den ta hen. Amen. Topa in khat ciat thupha pia ta hen. Amen. Den in pulak kha kha ngei na, mai nipi pen, Pasian pas